tout ça. Même un cousin, un cousin, ma un cousin, les services, les gendarmes, tu vas essayer. Tu vas essayer. Même akkagi, mi tbloqué axir. Kif truḥ ad k-bloqué carrément. Teǧǧiḍ arraw-ik dagi, d lḥaǧa nniḍen. Même ma tkecmeḍ, il y a un changement de mode. C'est des engagements à signer, belli c'est bon, ok. Ok, ok, merci. Bonjour, merci. Aya, plaisir, merci. Allez, allez, nzid, nzid. Attends. Tfehmeḍ? Ya, fehmeɣ. Tfehmeḍ depuis French. Dagi tetteddu akkagi. Bac ad k-id-sfehmeɣ bien. Tura, ẓer à peu près amek i tetteddu. Wigi, un exemple, ma tesɛiḍ lkarlemɣak. Ma tesɛiḍ lkarlemɣak. Automatiquement, tbloqué passeport n Lezzayer. Ur d-tettuɣal ara. Tfehmeḍ-iyi, Rachid? Fehmeɣ, bah oui, fehmeɣ. Ah, très bien. Umbeɛd, bac ad k-d-kali sur les Schengen. Ẓer le fichier national. Ma yella wi tesɛiḍ. Par exemple, lkuza, win i yessnen, menna, menna, d acu le fichier n agla. Seqsi qbel tazwara, win, qbel ayen. À cause de wacu? Un exemple, le MAK. Umbeɛd, ẓer d acu les procédures ad txedmeḍ. D acu les procédures, menna, menna, d acu i ilaqen, d acu i ilaqen. Umbeɛd, c'est des engagements à signer. Ad signer des engagements. Belli, mačči un exemple, même mi yuli Tebboune la dernière fois, ccɣel yessishel. Signature-agi, d acu-tt la signature-agi? C'est des engagements, ben, engagement, d acu-tt? Un engagement belli lliɣ deg lmak-agi, umbeɛd un certain temps, ufiɣ-d iman-iw ɣelṭeɣ d winna d winna d winna, c'est bon, aql-i wexxreɣ fell-asen. Oui, les engagements. Ah, tewɛer quand même tagi-nni, xaṭi. Tewɛer ciṭuḥ. Un exemple, ma tufiḍ iman-ik, mi d-tenniḍ lmak, lmak, ma par rapport balak. Ya, ma k-nɣiɣ ara, acu sɛiɣ ihi. K-nɣiɣ ara, fehmi-d, d acu départ, départ n agla, zik akini yiwen, lfis. Lfis, un exemple. Acu lfis tura? Tfehmeḍ-iyi-d, mais organisation, un exemple, tura Lezzayer, mais yessexdem organisation terroriste. Donc, vous êtes un exemple, à dire, lḥaǧa mna, xalak ccɣel, steɛṛef, metɛaṭef. Metɛaṭef yis-sen. Mačči obligé ccɣel ad tbaneḍ, peut-être akken silencieux, ur tefhim bɛid. Balak, tfehmeḍ, d leḥwayeǧ. Donc, mi tessneḍ terroriste, automatiquement, txemmem ccɣel terroriste. Tfehmeḍ-iyi? Baṭel quand même. Xaṭer. Mi k-d-hedreɣ nekki. Oui, twalaɣ-ak-id kan, hedreɣ-ak-id, ẓriɣ. J'ai un cousin. Un cousin, kečč akkagi. Yusa-d Kanada. Yusa-d Kanada, bloqué sur l'aéroport d'Alger. Ceggɛen-t-id à Béjaïa, Bgayet. Iwweḍ-d menna, menna, lliɣ deg lmak, oui, menna, akka, akka, akka. C'est des engagements, ihḍer yid-sen, menna, menna, yesɛa la procédure à faire Bgayet, umbeɛd ceggɛen Lezzayer, umbeɛd kksen fichier national, c'est bon. Tura kečč lḥaǧa lɛali, xlek dagi, ṣubḍ ara. Ṣubḍ ara.